petang, salam sejahtera. Terima kasih karena bersama dengan saya lagi di channel ini. Pada petang ini saya mendapat satu lagi video daripada seorang rakan. Video ini adalah video tentang seorang sultan Sulu, dan beliau menuntut, dia pernah menuntut bahwa dia adalah sultan Sulu yang terakhir untuk Borneo. Kita coba selidiki apa video yang dia akan sampaikan, apakah kata-kata yang dia mau sampaikan kepada kita semua. Nanti di belakang daripada video ini kita akan ulas sedikit tentang video ini. Jadi jangan lupa tekan butang subscribe, like, dan share. Share video ini banyak-banyak supaya seluruh rakyat Sabah tahu, seluruh rakyat Malaysia tahu, seluruh dunia tahu apa kebenaran sebenarnya di sebalik politik Sabah. Ada orang cakap, jangan cerita tentang politik. Kita sebenarnya tidak berlari daripada politik. Tidak mau buang masa, kita tengok terus video ini. Kamu sama-sama komen. Jangan lupa tekan butang subscribe, like, dan share. Share banyak-banyak video ini, komen banyak-banyak video ini supaya orang tahu apa sebenarnya kita di Sabah. Mari kita tengok video ini. Jom. Apa perlunya kita menuntut negara yang sudah maju, yang ada pembangunan, rakyatnya hidup makmur? Kenapa kita tidak pikir Sulu yang menderita, yang tidak ada air, tidak ada jalan raya? Kenapa tidak itu yang kita tidak pikir? Kenapa pula kita pikir Sabah? Karena Sabah sudah maju, jadi diorang mereka ambil kesempatan atas kemajuan Sabah. Sabah sebenarnya adalah milik Malaysia. Rata-rata tahu, dunia tahu bahwa Sabah adalah milik Malaysia. Iyalah, kalau memang tidak dapat dinafikan bahwa Malaysia masih lagi membayar upti kepada kerajaan Sulu sebanyak 5,000, tidak dapat dinafikan. Saya memang kalau dia ditanya pun memang ada surat, ya. Memang kerajaan Malaysia masih menyambung pembayaran decision money itu sebanyak 5,300, iaitu kira-kira peso 73,000. Setahun dibayar kepada peguam kita di Jolo, iaitu ulama ulkah. Beta berpendapat, bukan lagi berpendapat, mengesahkan bahawa hanya Kiram saja yang berhak bercakap tentang Sabah. Orang lain tidak perlu campur. Terutama sekali kerajaan Filipina, dia tidak ada hak langsung pun dengan Sabah. Yang berhak atas Sabah ialah rakyat Sabah dan juga pewaris Kesultanan Sulu. Itu yang berhak. Dan beta sendiri tidak berhasrat langsung bercakap tentang Sabah. Sebab Sabah sudah maju, ada masjid, ada berbagai-bagai pembangunan yang ada. Jadi beta rasa bangga. Negara beta sendiri sudah dimajukan. Jadi apa yang kita kecoh-kecoh nak tuntut Sabah? Saya masih banyak negara lagi di Jolo, ketinggalan pulau-pulau yang perlu banyak dimajukan. Ini hasrat beta datang ke sini untuk memajukan yang rosak. Bukan yang dah maju, nak rosakkan semula. Itu bukan agenda beta. Agenda beta ialah membina yang rosak untuk dipulihkan semula. Sabah ke tepi. Itu milik orang lain. Ya, milik Malaysia sebenarnya. Oke, siap sudah tentang video ini. Ada beberapa hal yang mungkin kita boleh ulas. Pertama sekali adalah pribadi di dalam video ini menyebut dirinya, mengangkat dirinya sebagai beta. Jadi dalam pengertian bahasa Melayu, apabila orang itu menggunakan kata ganti nama diri beta, itu menggalarkan diri, membayangkan dirinya adalah seorang raja ataupun sultan. Jadi memang betul beliau ini, Datuk Kiram ini pernah menuntut bahwa dia adalah pemilik Sabah, dia adalah pewaris kepada Kesultanan Sulu, dan itulah sebabnya dia menggunakan perkataan beta. Bermaksud beliau masih menganggap Sabah ini adalah di bawah Sabah ini adalah rakyat di bawah naungan dia. Itu yang pertama. Isu yang kedua daripada video ini adalah kamu dapat lihat, dapat dengar tadi dia bercakap tentang ufti. Sebentar tadi saya ada memeriksa apakah maksud ufti di dalam kamus Dewan keluaran bahasa Malaysia ataupun keluaran Malaysia. Dalam kamus Dewan, perkataan ufti bermaksud persembahan yang kita berikan kepada negara yang lebih besar. Jadi yang menghairankan adalah Sultan tadi itu mengatakan bahwa Malaysia masih membayar ufti kepada Kesultanan Sulu sebanyak, kalau saya tidak silap, 5.300 ringgit bersamaan dengan 73 peso Filipina. Persoalannya sekarang adalah kenapa kita masih bayar ufti? Tadi ufti itu adalah persembahan daripada kerajaan kecil kepada kerajaan besar. Apakah Sabah ini adalah kerajaan kecil di bawah naungan Sulu? Kamu komen sendirilah. Mungkin ada sejarahnya, saya pun tidak berapa mau mengulas tentang hal itu. Biar kita berkomen-komen dalam ruangan komen di bawah ini. Hal yang seterusnya adalah
Sultan ini dia mengatakan bahwa Datuk Kiram mengatakan bahwa Sabah semestinya diketahui oleh seluruh dunia adalah milik Malaysia. Dan beliau mengatakan bahwa buat apa lagi aku sibuk-sibuk, buat apa lagi beta sibuk-sibuk untuk menguruskan Sabah, padahal Sabah sudah maju. Lebih baik aku majukan kepulauan Sulu, kepulauan Solo yang lain, dia bilang. Jadi dia tidak mau kacau-kacau lagi negeri Sabah, dan dia bangga sebab negeri Sabah telah dimajukan oleh orang lain. Negara Sabah telah dimajukan oleh negara lain, dia bilang, negara Malaysia lah. Ini menjadi satu tanda tanya kepada kita semua, sejauh mana kebenaran ini. Benarkah Datuk Kiram ini adalah raja kepada Sabah? So kita pun tidak tahu. Tolong komen kalau kamu rasa setuju, tolong komen terus. Kalau kamu tidak setuju pun kamu komen terus. Apa saja pendapat kamu lontarkan di dalam ruangan komen yang telah disediakan. Saya percaya tidak ada satupun orang di Sabah ini yang tidak mau tahu cerita ini yang selanjutnya. Datuk Kiram mendakwa Sabah ini adalah di bawah naungan dia. Oke? Dan hal yang terakhir adalah Datuk Kiram sendiri tidak mau sibuk-sibuk, mau campur tangan urusan-urusan yang ada di Sabah. Dia bilang Filipina sendiri pun tiada hak untuk campur tangan perkara-perkara yang ada di Sabah. Yang hanya ada hak adalah hanya Datuk Kiram dan juga pemimpin-pemimpin dia, sebab mereka adalah pemimpin Kesultanan Sulu. Jadi itu 4 perkara yang menarik daripada video ini. Kalau kamu suka video ini, kalau kamu rasa terkesan oleh video ini, kalau kamu rasa mau memberikan komen dalam video ini, komen cepat-cepat, tekan butang subscribe, like, dan share. Dan yang paling penting, share video ini di Facebook, Instagram, Twitter, grup WhatsApp kamu semua, supaya kita tahu tentang cerita politik yang ada di Sabah. Dan ingat, video ini kita kirimkan bukan untuk menghasut, bukan juga untuk mengucar-kacirkan, tetapi kita mengetahui, mau tahu sejarah yang berlaku, politik yang berlaku di negeri tercinta kita ini. Aku sayang sejarah, macam mana kamu pun sayang sejarah. Belajar sejarah politik, belajar tentang politik negara akan membuatkan kita lebih bijaksana dalam semua hal, termasuk memilih pemimpin kita. Terima kasih karena menonton video ini. Terus ikuti saya di video-video akan datang. Semoga semuanya mendapat manfaat daripada channel ini. Jangan lupa, kalau bukan kau, kalau bukan kita, siapa lagi yang tentukan masa depan negeri kita? Kita jaga negeri Sabah, kita sayangi negeri Sabah, karena disinilah tanah tumpah darah kita. Aku sayang kamu semua. Jumpa lagi. Bye-bye.